Oui, السلام عليكم. C'est un grand honneur pour moi, c'est à l'équipe nationale. Je suis فرحان و yeah, for me it was a big pleasure to get invited. It was since 2 or 3 years. Yeah, and I'm very happy to be here. Also, thank you to Mr. Mohsen and also to my family. My dad, I've been watching الجزائر من كنت صغير خلاص من Coupe du Monde 2014 كنت إيه، من الالمان. انا فرحان بزاف انني هنا و oui, merci pour كل supporters algériens. انا عندي دم algérien واني نموت في كيف نسمع نموت على l'Algérie. انا شويه blonde وهكا بصح في الدم algérien. Oui, الحمد لله.